Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakanti sakprakon, unigimin da·alde na·simangna video ge·sa ra·bajok. Ian unboxing ong·aigen, anga angni phone, jakkalgipa Realme C12 nosto ong·ani gimin ia gitko ra·taiaha. Unigimin na·simangna indaken video-koba tariatna man·jajok. Unigimin da·ode na·simangna video regular upload ka·na jotton ka·gen. Unigimin ian phone-ko da·alde unboxing ka·atna am·enga. Ian phone model-ko aganatode Realme C67 ong·a. Unigimin 6 GB RAM, ROM, 128 ROM. Unigimin na·simang da·al video-ko niangbo. Unigimin unboxing ka·atgen na·simangna. Unigimin ian phone-de ong·a. Unigimin anga an·tangde nijok. Unigimin na·simang da·o unboxing dake. Angade nimanaha gimikkon, setting gimikkon nimanaha. Phone bimangde ian, ne. Ia Realme C67. Camera-de ian 50 megapixel, ian front camera-de 8 megapixel. Unigimin ian cover-rangba man·a. Ian cover-ba original, ian. Ian tekataigenok da·o. Anga gimikkode mesokatna man·ja, mane gital mitoni phone dongjani gimin a·selo sakgipinni mobile ka·enga, ian receipt gimikan donga. Ian angni biming gimikan donga. Damdiko agangenchim ong·ode 16,000 ne, 6 RAM. Unigimin da·ode na·simangna video on·tisa quality-ba namkalgenok. Ian lekka gimikan donga, unigimin SIM ejector-ba donga ian. Ia SIM ejector. Ian, iasan ong·aia, unigimin nisenggipa sakantikon mitela, unigimin da·alni video-ko nianina. Mikkangchiba na·simang, indake angko video-rangko nie aro share ka·e na·simang dakchakangkubo, ia angni channel-ko na·simangna dingtang dingtang video-rangko ra·bana sienga, unigimin mitelbea na·simang sakantikon. Bye bye.